Haleluya. Siyambulela uThixo. Awulutsha. Haleluya. Hey, siyambonga uThixo. Amen. Abazali nxa bengqina kamande ngakanti mamele nihleli phansi kuthi ichoso lokungaphakathi. Malibonge igama lenkosi. Ngoba yabona enye into eyenzekayo kulento yecawe ngendlela ezisebenza ngayo. Ezinye inkonzo zakuvala ubungqina. Kwathiwa mawuyeke uzongqina ngaphambili because abantu bathi bayongqina kanti bayawudlulisa indaba. Aqoba nzaba bazaqonda ngakuba kwathiwa kuyangqina. Ndizawuphakama nje bazawundazi. Abantu abasayihloniphi inkonzo. Ubone nje uba hey, umqondo wethu umuntu. Aphakama afika uboma uyogeza nje ngaphambili. Malibonge igama lenkosi. Zavala inkonzo zathi no umuntu siyaphela. Ngoba abakakhona kuhlala phansi. Kodwa njengoba nihleli phansi nje fangqini lapho ndithi siyambonga uThixo. Haleluya. Siyambonga uThixo, siyambonga uThixo. Siyambonga uThixo, siyambonga uThixo mama, siyambonga uThixo sisi. Njengomhlela uThixo apha ngaphambili. Ndivukela ilizwi likaYoyi. Othetha izwi lenkosi dawuthulu. Phezu kwenyama yonke. Abanye bazawubona imibongo. Abanye baphupha amaphupho. Abanye baprofeti. Dawuthulu. Umoya phezu kwenyama yonke. Ngokuthi ku-operator ngendlela kaSulu usebenza ngayo nalo mntwana wakhe nalo mntwana wakhe. Malibona. That's why amanye amaxesha uyafika abantu bekotela ihistory athi ndasindiswa ngo-1985. Aphakama uSgipho athi ndasindiswa nge-16 June 2025. Bajonga abantu bathi hey. Lo wayesindiswe ngo-85 ingathi noko njengiseqinile ka-2016. Because indlela kaphenduke ngayo. Uphenduke nyani. Dawuthulu umoya phezu kwenyama yonke. Malibonge igama lenkosi. Cela sithole incwadi kaLuka mama Luka chapter number 11. Sizayifunda nje la verse 81. Then siyogqibezela kuyo wena sigqibezela inkonzo yesibili. Malibonge igama lenkosi. Luka chapter number 11. Simemezudumo Dumo luga yiseno lwendo Ota Simemezudumo Dumo luga yiseno lwendo Ota Tumo luga yiseno lwendo ota. Siyafunda kuncwadi kale kuzanceda ke sisi. Incwadi kaLuka chapter number 11 ufunde uverse 1 yedwa. Sawufunda kuLuka 11 verse 1. Inenhloko ndaba ethi umthandazo wenkosi. Umthandazo wenkosi. Yes. Kwathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi othile wakubafundi bakhe kuye, Nkosi sifundise ukuthandaza kwanjengoko uYohane wabafundisayo abafundi bakhe. uYesu mose siyamazi ba ufike emhlabeni uYohane sekebe khona washumayela. Ngakhona ke abantu abazalwane bebekhonza behamba noYohane. Na ngoku uYesu ke ngokuseke khona naye kukho aba akahamba nabo. Lithi iBhayibhile wathi uYesu egqibile ukuthandaza. Wathi omnye wabafundi bakaYesu, Nkosi sifundise nathi ukuthandaza. Abafundi bakaYesu ke base bebone kakuhle uba uYesu aphe kuhambeni kunye nabo. Ayikho into ebeyenza ngaphandle komthandazo.
yonke into ebeyenza uYesu ibixhomekeke emthandazweni. uYesu ebevuka ekuseni ahambe ayothandaza, imini iqina enalo ixesha lokuthandaza athandaze, litshona ilanga athandaze uYesu. Uthi ke ngoku uLuka chapter number 11 verse 1, wathi zamkhaya uYesu, uthi omnye umfundi, Nkosi nathi sifundise ukuthandaza ukuze sikwazi nathi ukuhamba le ndlela siyayibona uba ikhaswa ngumthandazo. Alibonge igama leNkosi. noYohane wayenza lento Yesu. Abafundi babehamba noYohane babekwazi ukuthandaza. Sifundise nathi ke sikwazi ukuthandaza ke thina. Alibonge igama leNkosi. Ikholwa ngaphandle kokuthandaza alikho bazalwane. Kunyanzelekile umuntu osindisiwe akwazi ukuthandaza, athandaze esenkonzweni, athandaze esekhaya, athandaze bazalwane, athandaze. Balibonga igama leNkosi. Xa ufundile uLuka chapter number 1 uvela number 18, cela singayifundi uzibambe nje. Lithi uLuka chapter number 18 chapter 18, Nkosi uthi uYesu ethetha nabafundi bakhe, kumele nihlale emthandazweni ukuze ningethi amandla. Into enishiya nayo kumthandazo. Nalibonga igama leNkosi. Ukuze amandla ungawafumana kodwa wayeka ukuthandaza. Hayi komso uthetheni ngandonqenile ndilele andithandaza uthi banekhola lesithi make ngithandaze bese uqala lapho ukuthandaza senze nge3 days. Malibonga igama leNkosi. Amen. Bagqibela ukuthandaza manene akazazi nowagqibela ukuthandaza. Umuntu osindisiwe okholwayo ufuna ukuya ezulwini. Bazalwane luthi bafundi, Nkosi sifundise nathi ukuthandaza ngoba noYohane wabafundisa. Malibonga igama leNkosi. Abafundisa ukuba ukuthandaza kuthiwa kuyathandaza. Hallelujah. Amen. Abafundisa ngoba umthandazo lona kufuneka siwuqonde nomthandazo. Ungathandazi into ezingayazi ngena direction. Nkosi uyandazi ngilinikile vukuvuku. Into nje ufuna ukulahla. Into nje ufuna ukulahla Nkosi. Ngilinikile into engasoze into yanto. Uyaziqalekisa. Ndifuna nje wathi ngavele ndiyolahla. Uyathandaza ngelo xesha. No, somthandazo lo nto. Uyaziqalekisa lo mntu. Balibonga igama leNkosi. Xa sithandaza uThixo simkhumbuza izwi lakhe. Baba uthe ezwini lakho soze ushiye soze usikelele. Baba uthe ezwini lakho uzohamba nathi uzosinakekela kwesi simo Nkosi. Izwi lakho umkhumbuza ntona bazalwane, izwi lakhe. Manje ukuthandaza umthandazo oyiphisho ngana direction. Moya uboma nje hayi umthetho. Ukubona nje ngabe nilindweni. Ndawo lelilindweni into yagoduka. Phela usithandazele bani ukhethwe uboma nje umve nje sawuqala. Bona bethandaza besithi hayi nomathumbu Nkosi azawuhlukuhle. Makehleka kuhle ngayibona hayi man umthandazo bazalwane yimewe serious kakhulu. Xa uthandaza uthethi nomonakalo. Xa uthandaza uthethi nothatha. Balona uthetha noThixo. Ufuneka uyazi lento uyenzayo. Hallelujah. Nkosi sifundise sikwazi ukuthandaza. Alibonga igama leNkosi. Mina nakotela ngivesi mina nguthatha ngiyini sizawuthandaza abayikhaya. Ngiyekakhola ukuthi ngivesi uthanda nakonke. Uthanda nokuyansile imikhona enjalo nje. Ngoba baqala iculo uthanda ngisikhuluma ngamandla. Ungathandaza zonke. Uthandaza zonke.
thanda lesifuyelana futhi ke ngapha kwako noYesu wamxelela wathi ningazenzeli imithandazo emide engenala ngikona ngokuthatha ngomthathane. Haleluya. Xa senifunda iBhayibheli ngiyanda ufika ikhona lo vesi anti baba ningazenzeli imilembelelo. Naw ke ngoku umbuzo usembeke ukuthiwe ke ukungathandazi ixesha elide. Ngenxa uYesu wathi ningadenzeli imilembelelo. Naw kufuneka uyijonge ungamameli umuntu othi sithandaza umthandazo omfitshane. Because uYesu uthi ningadenzeli imilembelelo ngento yanto. Malibonge igama likaNkosini. Bona nje uba umilembelelo njengena direction lena uyamva nje uba umthandazo nje ufuna ongabheki indawo. Uthi uYesu ethetha ke ngoku hlalani uYesu olumandala wathi anakwazi ukuthi masithandaze ixesha eliningena wayehlala entabeni athandaza ubusuku wonke. Agqibathi nyawo nathandaza kancinci. But uthi ningadenzeli imilembelembe engento yanto. Njengoba ndiyithethayo. Yakwazi Nkosi. Ufuna ungatyala kakhona. Funa umfune. Funa umfune. Bazalwane kufuneka kube serious ngawuthandaza uthi uyazi ba lena ndiyithandaza ndaliswaya amakhona namhlanje uthi wona igqiba ukuthandaza lithandaza licela igama ukuthi xa liphuma bekithi lithwele nomuntu amkhumbuza into le nto beyithandaze lapho athi bethi akomathiko nyanza ithini so escalate le meko thayiwe izandla ezingcono ndimxelela uThixo ngesi simo ndimxelela uThixo ngale meko. Mna ngokwami umlida kuye. Sifundise ukuthandaza. Ngoba noYohane wabafundisa abafundi ukuthandaza. Malibonke igama likaNkosi. Ukuthandaza ke abantwana bakaThixo kuzindidi ezininzi. Malibonke igama likaNkosi. Kukhona ukuthandaza lithi izwi leNkosi. Kukhona imthandaza kuziwe ukudla. Prayer and fasting. Uthandaza ungadlanga aphezulu. Malibonke igama likaNkosi. Ngawufunda incwadi yaseThesalonika lithi iBhayibheli eminye imimoya ayisoze yaya ndawo kungazilwanga ukudla. Kungafastwanga. Usicalele mbiba ukomba ikhona anuzidla yonke le nyanga. Adiyo. Balibonke igama likaNkosi. Haleluya. Hayi kudala ukayihamba ngolo hlobo. Onovela umqala nje nokuye mfutho awufika inyanga yonke ayihamba nje. Haleluya. Kancane. Uthi nje olusuku namhlanje enzovuka nje ingathi. Kambe phanda uthembeni kwa12 yathandaza. Mayibonke igama likaNkosi. Now uyigqibile half a day. Komsokomba kwenye igqibile komba hayi man. Highlight olusuku namhlanje lonke. Ekseni kuze kube late ndingathi. Yathina yathandaza. Malibonke igama likaNkosi. Nkosi sifundise ke ukuthandaza. Malibonke igama likaNkosi. Ukuthandaza ke bazalwane kuyavukwa nasebusuku xa umzalwane ulikhona. Enxa khona into ethi ivuka uhambe uyothandaza. Uthethe noThixo. Uyasidinga ispace sakho sokuthandaza. So ayithi izwi leNkosi lapho sikhona ikota. Lithi izwi leNkosi. Haleluya. Haleluya. Lapho sikhona ikota ngoku lithi izwi leNkosi. Ngene engozini yakho. Uvale uca. Uthandaze. Malibonke igama likaNkosi. Unamandla umthandazo ngoba vele siwuthembe. Manidlulele ndaba ezabantu kudlala ndaba abantu ongabulwa ukuthanda amamandla ilento ayiyo nje kwaye umthandazo. Washiye umthandazo ngesemva kuba khona ingxaki. Haleluya. Senze izandla ngendlela kaThixo. Haleluya. Haleluya. Cela futhi incwadi yezenzo lokuthi chapter number. Incwadi yezenzo chapter number 9. Chapter number 19.
alitshintshi izwi lakho kuba wena unguThixo. Izenzo chapter number 19. Siqale nje ukufunda u17 sizokwazi basithanda. Izenzo chapter 19 verse 17. Yes. Kukhona inhloko ndaba ethi uPaulos ufundisa eEfeso. Yes. Verse 17. uPaulos ufundisa phi bazala? eEfeso. Ufundisa kodwa uPaulos. Yes, uyafundiswa izwi kaThixo. uPaulos ebefundisa eEfeso. Funda ke ma. Verse 17. Yes. Kwathi ke oko kwazeka kuwo onke amaYuda kwanamaGrike Qale phambi 16 sizoyiva kabuhlungu. wesuka umntu obukuye umoya okhohlakeleyo wabatsibela wabagagamela wabeyisa ngokokude babaleke baphume kulondlu bengxelehekile beze. Yes. Verse 17. Kwathi ke oko kwazeka kuwo onke amaYuda kwanamaGrike amiyo eEfese angenwa kukoyika onke. Verse number 18. Yes. Lenziwa likhulu igama lenkosi Yesu. Izenzo Sorry. chapter number 19 verse number 18. Oh, verse number 18. Yaye nento eninzi yabakholiweyo isiza izivuma izixela izenzo zabo. Verse 19. Nathi ngicela siyibambe le bantwana bakaThixo. Lithi izwi lenkosi into eninzi, abantu abaninzi abakholiweyo lizwi ebabelishumayela uPaulos. Malibonge igama lenkosi. Baphenduka balamkela izwi. Bazivuma. Bazicela izinto abazenzileyo. Malibonge igama lenkosi. Funda kwamuntu verse 19. Yaye nento eninzi yabakholiweyo isiza izivuma izixela izenzo zabo. Izixela yabona nxa uguquka usindiswa mos unempilo unendlela ukuphila ngayo. Usindiswa uxinge ezintweni zelilizwe. Now ufike ushunyayela ngokushunyayela uYesu osindisayo. Ezi zinto zikuqinile. Malibonge igama lenkosi. Ulamkela izwi. Ndiyamkela Yesu njengenkosi nomsindisi ngena phuma ndiyakholwa wamvusa uYesu Thixo kwelabafile ukuhantela kwezithe soqala Yesu bangcwele. Now wawuphendukile. Lithi izwi lenkosi ke ngoku into eninzi yayiphenduka pha ushunyayelwa bazivuma bazicela izinto abazenzileyo before bamkela uYesu. Ngexesha bamkela uYesu kunendlela ebephila ngayo. Ngoku bamkela uYesu ke ngoku basindisiwe kuko. Bayazicela ke ngokuba ngexesha bedingasindiswanga bendisenza leya. Malibonge igama lenkosi. Ngexesha bendingasindiswanga bendilisela. Malibonge igama lenkosi. Ngexesha bendingasindiswanga uyayibona le moto le ndiyiqhubayo le ndayiba. Bacela bavuma izinto abazenzileyo. Phethe ifoni apha, phethe i-iPhone. Umzekelo, ndiyabe into yemani le foni lena ndayiba le. Ngexesha bendingakhona. Uxela abantu into osindisiweyo. Uxela izinto ebezenzile before abe uyakhona. Malibonge igama lenkosi.
Ngoba kaloku umzekelo masithi-ke webihasha apha kwamnyamana. Abantu balapha kwamnyamana bayalazi elihasha kwalini. Wamkela uYesu usindiswe. Xa usindisiwe ngoku ugqiba uqabelela hashi zifika ulikhulela phambi kwenkosi. Adlula kumnikazana wakho uyabona ukuthi lihashi lami labiwa ngulamzalwane. Noba ngomyamsisa, noba ngamthanda kodwa uyashi lami elabiwa nguye naliya. Dayisoye kubalulekile ukuthi bazalwane lihluthwa yilento. Dayiba lento. Thina namatrasi dawuba. Dayisoye beseba abantu baqhubeke nezinto babezenza before basindiswe abavumi. Kodwa leli izwi lenkosi bazivuma, bazicela izinto abazenzileyo. Abantu bonke xa benikosi. Kuba nemagcwele vesisehlelayo. Yaye ke nento eninzi yabakholiweyo isiza izivuma izixela izenzo zabo. Yathi ke nento eyaneleyo yabasebenza izenzo zomuntu. Uyabona umzekelo kuba usindiswe ngumfana mhlawumbe wawukhulela izintombi lapha enkalweni. Emveni kokuba wayiphika wathi asomntwanami umazi bangowami. Usindiswe wamkela uYesu. Uyaqhwaya ukuthi tata umonakala. Ikhona ingxaki. Ikhona ingxaki. Lamthana ongwami. Umntanami. Ngoba kaloku uyawufika uYesu ubuyingqondo. Ubuyingqondo. Izinto ubuzibona nje. Ziyabuya uyubhadla bese sithi when he came to his senses. Wathi zakubuye lengqondo wandawusuka ndiye kuba. Haleluya kaMankosi. Tata umonakala ndenze njalo. Umntanami. Damphika ndingasindiswanga. Bayibonke kaMankosi. Ngoku ndisibazi xela bazivuma izinto abazenzileyo. Yona ndinzima amakholwa namhlanje. Avela vuta athi pe. Boma thiko kodwa nisila impumulo zivele ngomlomo he. Bazalana lebizwe lenkosi xa ufunda incwadi yabaseKorinte besi 2 Corinthians chapter 5 verse number 17. Ububani kuKristu Yesu sisidalwe esitsha. Izinto uzenza before mabasala abantu bebamba ihistory yakho. Wena ukusuka ngokubheka phambili. Alibona kaMnisi. Ndiyaphambili hayi ewe kona. Uyabona umzekelo ngisho babandana nogcwele inkosi. Ibandana mama izoyinceda ukuthi obandivute ningalungisana. Funeka umuntu alungise indlela yakhe because sabisa hayi bayacula bafika ngoleni. Abasithungo kabi. Ngosendivela babaqalele phana hayi. Bona bayi into bayenzayo. Kodwa ndabaxela ngishumayela ndiba lo basindisile. Ngakho ekamani. Ngoba kaloku kwawungena umuntu esavute esathi apha ngaphambili. Owaziwoka amahlazo akho namanyala akhe. Athi ngongazizwe uqhawe indumiso. Simbe sithi we praise your name. We praise your name. Almighty God. Athi khulukuthi umuntu kuphela indumiso. Bana sesithi praise your name. Ungena lo umuntu ophethe ifayila. Kanti nakaqinisekile ngezwi. Ububani kuKristu Yesu. Usisidalwe esitsha. Malibonke igama lenkosi. Okudala kudlulile. Ilizwe lingakuphathela islate sezolidala. Kodwa wena unamulethi ububani kuKristu Yesu man. Usisidalwe esitsha. Bonani kuvela kutsha. Ndiyavuma. Damenzi u-Enobi noSinodi. Kodwa ngoku ndandisetshenziswa nguSathana kuzodala. Ngoku ndisetshenziswa nguThixo. Haleluya. Amakhola eqala ezinto ezinzima. Uthi hayi anto abanyamsini nalililisela. Ibaleki lona. Nalililisela. Mna ndiyavuma hayi futhi hayi ndandiwakhanda amayeza ndibanikeza abantu. Bawathakatha amantombazana ndandiyenza lokho. Ndiyavuma umthatho kabantu wakhandela nje amayeza ukuze kube nje. Ndiyavuma. Kodwa ngo ukubani kuKristu Yesu.
usisidalwe esitsha. Malibonke igama lenkosi. Phunda sesisibuye kule vesi engiyifuna. Yazizisa ndaweninye incwadi zayo, yazitshisa phambi kwabo bonke, bawabala amaxabiso azo, bafumana amawaka 50 esilivere. Imali amawaka 5 esilivere. 50,000. Ngibona ba yixabisa malini lento babeyitshisa. 50,000 rand. Into phela. Ngisafuna. Noma inexabiso lengaka ngisayifuna. Ngoba uthi nokuyathandaza. Uyathanda ukuthi qhi. Lokho ungathandaza ubheke but into lekabani le lapha endlini. Wayiba. Yalilwa nokuyathanda ihlala ithi qhi. Lethi ngosini ngosike ngoba izisa incwadi babe operator ngazo bese bebathi bazitshiswe ziyi-50,000 rand. Ngibonke manje. Bese nemvuselelo nje apha kuJune before sibuye senzele sashumayela phana kwaphaka komunye umama. Before the sale was the following day wathi sendiveka kuhle pha kwami nginomatras. Endaphuma nabo kuphinde. Nephaya yaphuma ngalo matras lo ukhona espread endlula ngasibhedi yami. Sona uthi sesitsha zona benibanza sikhala apha ekudeni naso lasiba lithi icebo. Malibonke igama lenkosi. Amen. Malibonke igama lenkosi. Amen. Awuthi khona uyazi understand. Uzo-understand. Bulisela wena lungisa umzekelo wona ubhikuma ngaphambili ukade umonaka uthi phaka ngiyiphusha zenyakazela masithi mhlawumbe wayezibini. Uyongina njalo izinto zokusela. Ngibonke igama lenkosi. Ziyachiswa izinto. Yabona njengoba sikhonza ngentanga kaThixo. Kunezinto nje ezinto besixhomekeke kuzo singekakholwa. Phakakwakho mhlawumbe wena unencwadi kaSpolitiki. Mama uSpolitiki oxhonywe pha. Benxhonywe pha. Uyazi ba uba ngendathuma kumama. Ubunqula uSpolitiki wena kwakho. Wawusindiswa uyayithula lanto. Awuthaphula uSpolitiki apha kunqula uThixo. Bazizisa bazitshisa. Ziyalahla bazalane izinto amakhola namhlanje akakhuli because akashinto. Xa ndiyangena ndiyangena nje ndiyangena phaa kwakho mama umdingazi ndiyangena nangu uSpolitiki wenkosi sithi siyofaka umthandazo namazalwane sihamba nawe sikhonza nangu uSpolitiki umxholile kuthiwa kokwama alikhonza sikhonza naye khona uSpolitiki emthini umzalwane kodwa ekhonza uKristu. Malibonke igama lenkosi. Yonke into noma wawujikisa isipheleti zorhanyana ziyatsha ezo zinto khonza uKristu ngoku. Malibonke igama lenkosi. Noma unentambo emzimbeni ujijele wenze konke wakusindiswa susintambo emzimbeni wakho yekunqula izinto unqula uKristu ufuneka bazokubhaptiza emanzini siyoze siyakufaka ukuthi ndintambo enkulu esiqeni. Hayi ayimzala nekhuphe izinto entombe emzimbeni wakho. Malibonke igama lenkosi. Ngibhekile isitofile nje umzalwane wami kwalomzalwane onjani siyabona umuntu onjani. Wakusindiswa abantwana bakaThixo ayikho awudingi into ephathekayo ayinikezwa ngabantu. Thengiswa netawula ecaweni namhlanje. Ngifike ngiphethe itawula ezinesinebo sikamonakala. 50 rand. Ba wayithi nje. Hey. Hallelujah. Ukhonza uKristu bazalwane. Ingqondo zenu zihlasiyeke sibetsha. Malibonke igama lenkosi. Ziyitshe ukhonza uKristu futhi uba free man, uba free. Abanye baba nje impumelelo yabo zezinto ezixhonywa semizini yabo. Lezinto esizithembile komba angingayilahla le kodwa ngeke ndiyeke ngeke. Yona izabamba inkolo yakhe ingabhekeli indawo. Bazizisa zatshiswa izinto abexhomekeke kuzo before babe bayasindiswa. Thixo umuntu onceda ngapha uyathandaza ngapha emayezini ngapha uyathandaza ngapha uyothanda abantu ongayamanzi oSpolitiki ngapha uyathandaza ngapha emaxhweleni ngapha uyathandaza ayikho abantwana bakaThixo akaxuthi uThixo lithi izwi lenkosi oyinkonga eSonto Zithawuka namba 20 ningabi naThixo bambi ngaphandle kwami.
nantoni ningenye. Skipha. Cause uThixo yedwa. Ikona nje ndoda yomlungu othiwa nguYesu enithelisiwe. Susenezo zinto bonezo sinembi nozizinto. Suze. Cause Yesu. Into engalaliyo masithi. Uma uvula uvalile. Uma ngakekho kanti ukhona. U-Alpha u-Omega. Umdala ngezinsuku. Thoba leyo kuye bazalwane. Mali bonke igama lenkosi. Mali bonke igama lenkosi. Amen. Mama zangoku nje akasakwazi ukwenza ntoni. Emabandleni ngoba kusabanjwa nama-Satanist. Kuzo namagqwirha kwawe nemihle. Bekho bathi bendinamayeza. Bendithakatha. Bendinobugqi. Abekho bazalwane. Bawuvele bavuthe nje. Kodwa izwi lenkosi bazalwane lithi abantu. Beza nazo bathi indlela bengiphila ngayo yile. Ngokufuna uKristu. Bayakhonza kodwa phakathi ahambe abantu bazalwane. Amona le insizwe le ithanda. Izwi likaThixo abantwana bakaThixo likhali. Ziyalahlwa zikaSathane. Ziyalahlwa. Awufika umzalwane athi ndimi lapha. Imemezela. Usekazini. Lemfana. Kufuneka khitha amaqhawazana lapha enyengweni. Ode besazi mhlawumbe bekhanda kwakho. Ufike uthi nawuyeke imithi. Taziyeke inqwebeba. Taziyeke intelezi. Tayeke amakhubalo. Ukuthi khosi Thixo. Ningomemezela amakhubalo ndimemezela uKristu. Azibutho lezi zinto. Siyabona Thixo yi-1. Alibona igama lenkosi. Nanawulibala nje. Anawulibala mama. Nawulibala sisi. Nomfana wayehlala pha kwamdala. Way before afike. Ngithumela umuntu kwaye. Umfonele ndingabe ka ukuthi ufuna inkomo izokushezini. Fonela ubhuti ke ndibuze imali yegusha ngicela. Ngicela igusha kuthiwa imali engaphathana. Ayothatha igusha khona. Xa ibuyayo lo mfa uyayazi impilo ephila. Uyu excited. Uthi hey man, hayi ugcina indoda apha kwakho. Ndithi gcina indoda njani? Uthi hayi ndibone ngena apha esibayeni ndabona hayi. Hayi ugcina indoda. Ndithi ubone ntoni? Uthi hayi lunzima loo nto lihlala apha. Ubone ntoni? Oh yabona kaloku sikuthi pasona. Kwento ayibophelele pha phezulu. Njeba sidibane zide ithetha nakhona. Gcina umthakathi endlini. Gcina umthakathi emzini. Namthanda zoKristu yenusa nimphathele imithi emzini. Abonke igama lenkosi. Sikhonza uThixo bazalwane njengoba uyabona nje benisuke eKapa nje nimkeka izolo Friday. Ngimemsebenzini ngo-4:30. Ngimemsebenzini afike ngahlamba. Lashe impahla zabantu. Ngaqhubeka kazi. Ifishu bayabika. Sawufika ngo-8:80. Sakhonza phana thini u-4:00. Xa siphumayo phana e-4:00 ngawufuna ukufika ku-5 lapho bahlamba ngakhawulezisa. Bethi i-flight ka-20:27. Ifike ngayizawuvala ngakela yavala. Aleke monti. Afike umuntu athatha ngosibani wami. Sabona nje udadewethu kwakugitarazi. Sancokola nje ndahamba nawe ukhwela. Aleke ngidlule. Afike zangcwaba phana sagcina ngasangeka enkosini. Savuka. Nawo bazalwane, there is not akwazi umuntu welizwa nje. Xa ungathandazi thakatha. That's why izikhuthaza kakhulu indaba yomthandazo. Abanye abantu babuzwa amandla akamonakali wenza kanjani ntoni. Thatha maniyeni nje wenza yonke lento yenziwayo. Khona into ezikhasayo. Alibonke. Indlela ophenduke ngayo yiyo exela ihambo lwakho uzalami kwabantwana bethu. Ubuza uhamba uphenduka kwezithile ezithile ungaphenduki kuzo.
ihambo lakho noKristu lawuphele lapho. Ngoba abantu abasindisiweyo kwesibili bayamazi abantu abangasindiswanga, umuntu osindisiweyo phandle. Mali bonke kakhulu. Ngiyabonga isibantu ngathi. Semande ngathi. Hallelujah. Hallelujah. Atha Jesu. Balamba Sathane. Ufunde le verse number 20. Sizodlulela phambili sithandazile. Lenje njalo ke ilizwi lenkosi ukwanda ngamandla nokweyisa. Wathi bakuvume bavuma abantu bazilahle izinto zikaSathane landa izwi. Bathi bavume abantu landa izwi lathi bazilahle izinto. Umuntu awuyema umntana ndiyabona unevoice yavuma angaqhaku bantu isizinto kushana abantu zasana. Unabantu abazondayo, unabantu abafuni, unabantu abathandayo, unabantu abathandi. Umzalwane ushiya wonke ngomna ngathi ushiya wonke. Ngitsho nje ninengazi nabantu abagcwele kwathi niyanda amaqhinga ngithi singanihlabele sabantu namakhona. Uzawulimala mntana wami sondawo yokudlalela le. Uzawuhlaba ngenhloko pha ulimali apha sihlali apha. Asondawo yokudlalela inkonzo. Asondawo yokudlalela. Kusha ama boyfriend. Kusha ama girlfriend. Uthi yakho, hey uyalahla ma. Mali bonke kaMnisi. Mali bonke. Hayi manje beva mana abafana skip. Eva mfana wamthi ukhonda kayityala. Khona kayityala. Khona kayityala. Jesus. Bakhaza na uthi khona. Khona bazawuma. Shemuzaqoqa bathi. Ngoba phandle ngibona ngiyakula kanti abathi. Ngoba ngikula ngabonke isandla. Ngoba ngikhoza. Mbongi. Hallelujah. Hallelujah. Sivale bangena esiqibile ngoba esiqhubeka. Masivale isiqibile. Wayesibeka phambili nini. Hallelujah. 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 Ukugqibela 2021 thangazo. Izenzo 20 verse 21. Enhlako 21 kukhona indawo ethi injongo zikaPawulos. Ke kaloku zakuzaliseka ezi zinto Amen. Yeke sisithola 19. Yathi ke nento yonke eyaneleyo yabasebenza izenzo zobuntu. Abasebenzisa izulu. Amen. Abantu bathi into zikaThixo azifiki njengezinto zentwalo. Yabona into zentwalo, intwalo kuba unikezwe into bathatha lento. Izofika ekhaya iwenzile lo izafika enzima. EzikaThixo azihambi manje zezintwalo. EkaThixo ingenzeka ngoku, ingenzeka next week, ingenzeka kanjani kodwa xa ifika iphela. Eyentwalo ifika ngoku udibane nawe seyidla abantwana bakho, seyidla umyeni wakho, seyidla imfuyo yakho. Kuba kaloku le nto lengekaSathane ngigcina ngoba ayinaThixo kodwa kaThixo xa ifikile isigxile. Kodwa ngenxa yabantu ngendlela abadesperate ngayo abantu bathatha nezinto azaxelela uba le nto kethubeni izawuhamba ilimaza inzala yabo. Kodwa ngoba ufuna utyebe bathi inkosikazi masityebe masilibale ngabantwana. Abantu namhlanje bahlala nenyoka ezindlini not because bakutheni ngenxa yokufuna imali. Abantu namhlanje bebazana nokuphi phandle ezikaThixo izinto azifiki njengezinto zentwalo. Xa zifikile zona zifika zibe permanent. Ungakhathazanga abantu abazakubuza Mfoka Jordan bomzo bathi sekakwenzele ntoni lothi kuni lusiya kaMkhukhu kuni lusiya kaMkhukhu kodwa wena uvela ube nejoy ngaphakathi. Uthi ndiyaqonda kakuhle ezikaThixo xa zifikile izibuza apha kubo. Ngimsebenze 7 years bazana. He graduate 7 years. Cela ukufunda. Kwa into nandinayo akuyimoto eyivusa ordinary eyivusa kodwa abantu ngisebenza ngapha eMozambique sebenza kweyikhaya agxotho bayisaya abelani sala ngelamoto
xa ndijonga abantu bendifunda nabo imali banezindlu obabobonile uthixo azibuza umbuzo bakwenza mali yonke abayiboza kodwa ke ndakholwa nasindiswa bamkela uyesu mali umsebenzi lapho otho xa ngizokhona umsebenzi womtshati akhonza futhi ave ndakhonza nje straight bafana ukukhonza kwami zange bahlala endleleni ave ndasirious ave ndakhonza nje akhonza kawa nomhlobo wami aphuta ngamala esathi uxolile yazi ukuthi wena siyakwazi ukuthi lapho nje akho umuntu ayazi bangiphile nayiphila phansi kwetafula now njengoba ke ngipha i-offer ngokuthixo nachata nami inkosikazi ikhonza njengoba yona ikhonzayo le position ngivuyile kakhulu ngokuthi beqashwe noba-ke ingaphansi kwi-qualifications endinazo ngiyayithatha ngokuthi ngifuna i-permanent post njengoba siphaye ngokuphaye emsebenzini ozoma ndisebenzisa kula level ofaka ndisebenza kuyo noba ndihola kula level anginangxaki because umsebenzi longandifuna emveni kwe-4 years uthi umkwaliso lomfana wabangela kuthiwa supervisor nani-question lo mfana ngoku uza kumntu nje sisegeorge epolitiki uza kumlo mfana uzobuza uba why wena ungakuyifumani promotion because iyamana komntu manje isitoko sakho uyasazi utheni ungakuyifumani promotion ithi hayi ndiya-aplayi u-aplayi but ndiyabizwa ndiyathatha uyawuzenza imali wathi behleli phana wasondelela kwa nceda wabe kubabuyiselwa ngoku uthi uzawunceda mna ngoku naw ke ngoku eyona nto yandisurprise kukutshintsha ithoni kwakhe nanceda uzandinceda ngantoni umphekisi yatha imandoda ngoku ikho into ezawunceda athi kwento yakho kwadlula ixeshana ndabizwa eKapa ndaye eKapa ngaba 2017 ngoJanuwari xa ndifika eKapa kwakufuna abantu abayi-14 kwakufuna abantu abayi-14 sishortliswe sibayi-14 bathathwa nangoko safrize ezinye ipost kwathiwa kule 13 interviews abekho abantu abakhwalifayo zokuqashwa ndangena wasebenza ngibonge kaMnkosi xa ndiphumayo ndiye emsebenzini ndadibana lo mfana ukuthi sowulapho ngimuzwa amashiya igama lam phantsi imali bizamzwana sowulapho mzwana ndithi uthi ungene njani kwapolice station ezulu ubuza la mntu mandimxelele wamthikiza undinceda abaphambi kwayo ngoku uyasurprise undiyifuna ngala department ungene njani mandibonge kaMnkosi uthixo bazalwane uyaqhayisa amsiza abaphambi kwabantu babona mele uthixo wena mele uthixo uzayibona le nto ma iyasebenza le nto kaThixo iyasebenza le nto kaThixo iyasebenza le nto iyasebenza le nto kaThixo. Balonke igama lenkosi. Amen. Hayi bantwana bakaThixo sihamba sinespeed manje sihamba ngayo. Baninzi nawo abantu abentonje baqomba Thixo umbona kanti bakwenza imali enhle cawu amahameta ngake kapha. Balonke igama lenkosi. Hayi konzweni mina bakhona amagqwetha. Hayi konzweni kunabantwana abenza i-doctorates. Hayi konzweni kubona i-masters, khona i-managers. Khona correctional service, khona amapolisa khohlobo lingekho labantu. But ayekho umuntu angathatha imali yakhe, uThixo wandisikelele. Shuba elivangeli ndingafuni imali yami tu. Ngeke bazalwane abantu baphila kabuhlungu namhlanje, bakhonza kabuhlungu ngamadoda namakhosikazi. Adashuba elizwi bebakhuthuza bebasetha imali. Akunandaba nasalukazi ezizifumane ngathi igranti 350 oyiphiwa ngurhulumente. Funa aphi imali ecaweni? Balonke igama lenkosi.
kodwa uThixo abantwana bakaThixo uyabaprovide abantwana bakhe, not lento siyibonayo. Bonakala uthini ngokuthi imali ayikhuthi ecaweni iyakhula. Malibona kabanzi. Funda incwadi yabaseKorinte. Izakuxelela kahle incwadi yabaseKorinte uba haleluya. Amen. Unikela ngokuqhutshwa nje. Aqhutshwa umuntu na. Malibona kabanzi. Lithi ke ngokushayela ngokuvimba uzafuna nje. Ngokuvimba. Haleluya. Bengabuke nje abazalwane inkonzo abazalwane nabezibamba. Malibona kabanzi. Malibona kabanzi. Awuthi kuzakuyenza nemazaphambi. Because i-qualification yayincedi imali. Over the 97 years imali kancane yayithi. Because abantu bayakhangisela abantu bakhangisela. Athi mina ngihlasithi ukuthi nambona uThixo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So kukhona amadoda abanayo. Akho nje anethusa igqwetha nethisa umanager nje uKristu. Hayi bonke mnikazi. Siyambonga uThixo kodwa uThixo. Hallelujah. Zincane nje zincane zonke izinto. Sifuna uThixo nomsolo. Lithi sinenkosi babantu bambathe bafuna baphila. Bawuhliphe ezilungileyo zezizwe. Babathe bavuma baphulaphula bazawuzidla into ezilungileyo for kaJordani zezizwe. Kodwa babathe baqhaqhalaza bafuna ukufa. Bazawudliwa leqhe.